Kalphung thar le behbawm Kalphung thar chu enge niang India ram mipui ro in relna democracy hi mihring nilo danin ro arelna rule of law ania state pakhata Kalphung thar lodin tum anomani chuan 7th schedule noya state dan siam to zong te municipality law te 6th schedule noya district council dan siam te thlengin ancher belin anrele anga siam that ngai mo thak ngai te emo an thak hlok zel tur aniang chutiang bokin an political party policy te po chutiang dan state statutory law te India dan puite parliament dan siam state man ngai ve mek omtenen ain kal athiang lo bokang Kalphung thar tia soiri hloi ain Kalphung dik ti ni se dot kan soi lo de jok ang kan ti ni kan dan nei sa te an en non vek emote ani lo chuan state sarkar tan chuan Kalphung thar han zor hloi chu mithil chik thiammi tam to na state atan chuan dot mai ani zia bak an mu om lo ve entir nan kum sanga jago somko pania India dan pui siam that voi som sari pathum na be chanin thingtlang lama village council te in rail bol na dan le rai te hi siam that ni se chu Kalphung thar chu ani zo kang tuna kan village council ruang am hi in rail bol na tin zone administrative approach ania mason na tin zone development approach atan sarkar lai pui du dan angin kan mang na sato mai sia lemlet na bo na tan po siam that le rail fel chu atul khopang atoi zong in soila minister tin te hian an department chan thewa dan le rai acts rules regulations OM executive notification le adangte athar ber angin da khom vek ni se chu an bible angain chu ta tang chuan sarkar policy dangte kalpui tur aniang hetiang dan le hrei lam chia malak na reng hi rule by man danin thunei na apek ang nilowa thunei tu te malak na ania rule of law kal tlat ani tin kan dan nei te hi rule by law dan him tok lo entir nan tun ma Africa rama apartheid te rolat act te anlo ni rengem ti te po kan chian zel hi democracy choi nun na tan atrulang tarik ni so ni thakhat sang ni somni pali zana DDK aizol chanchin thar puana lo lang chu health minister cabinet minister in lunglei civil hospital la atlo thule state sumpai atlem wangin corporate social responsibility CSR aboy pui thute chumia tana a voucher ber chu lunglei DCLO om to namdang pakhat abiek poreng thin thute kan longai thavel tamai maya health trim hi dan pui noya article somni pakhat na fundamental rights a rinlu ani ti kan chiang veka sarkar lai pui hian mission project belchen dol fe an nei dot zut ani hi cabinet minister hial lai tan chuan thok tu tele tol chung mirin tlak te ron chungin project rin tlak kan lo siamanga sarkar lai pui achak takin kan bo zui don nia titur zok aniang CSR him hi chu company te hian an company in fakna lam hoi thei thila wangtlan ta na
an luan chuana ni bera adong tu bera sarkar tante chu afu lowang an Kalphung anga DC office te kaltlanga ma an lak chu thuran ni se district lian tak damdo in ti changtlun na atan CSR voucher le chumi kalkunga DC loom to ming lamria han voucher ngo chu wangtlang ma cabinet minister tongkam moi lo aniang sarkar chak tak na thok thei be sei mek kan ni si a electoral bonds hemiom je chu in thandona mi tu te emoin political party te tanpuina an pek thin ang hi ania India chuan electoral bond scheme sangni som pariat kan neya State Bank of India kaltlang chawa pek thei ani Mizoram apo SBI Aizawl main branch Solomon's Cave chau hi thune na pek anni poisa tho tu bon le tu te ming le ni na ro chu engkong zong ma in tarlan phal ani lo thung mimal langa in tanpui dan phei chu provision om lo shima political party minga impact hai chau ani MLA ni mek ten hetiang an lo dong ani phei chuan corruption act anga kalpui the ani rin ombok CBI ko lu thu sarkar notification June ni somni pasari sang khazako somku kuwa angin general consent hi CBI ne na pek alo ni to a suit na hanpa om lovin Ministry of Home Affairs lekha Mizoram sarkar ina channa December ni re sang khazako somko panga angin general consent pek chu Mizoram sarkar in tulati to lo thu hriat tirani a hetiang ho zong kha chil hian notification July ni som panga sang ni pani siamin general consent pelovin a case a zirzelin consent ni pek ani tur thu chua ani vele thung tichuan December ni somni pariat sang ni somni pathum khan general consent chu pek le ni in ani la in Mizoram Gazeta po chua alo ni le ta a amang tangkai tur ber chu sarkar ministry le Mizoram lok ayuk ta an ni ang tunma kan lo man tangkai to lo dan enin minbial tu Imphal Manipur lamdai anni nen eng taknge kan an pui don ti hriat a harani pa berin chempui thatak alea afa te chempui mang thiam mang lo le mang pe lem lo man tan ada ngot ang ni lovin amang tangkai thiam bertur sarkarin achelek thiam apoimo ang Home Minister va velna Home Minister hian tongkain lengpui airport VIP te kalkong thiat tir turin thu ape a tongka bukin waireng te police check gate poisa chu lui extortion ti top te champhai lama dan lawa bung rot tol ti bo adu thu te asoya ziak ni lo tongka ngota thu pek ching ho tu nei hi sarkar hathok te tan ahim lo le ahim lo thei le a chu wangin Central Civil Service Conduct Rules sang khazako somko pali hian tongka maya thu pek hi ti lo ram tur le atul ngang ani poin ziaka zui wat tur emo sarkar hathok te poin ziakin an lo dil zui wat tur ti hi tarlan en hial rengani hetiang ti hi sarkar hathok tan ahim lo theini vaireng te police check gate po poisa in chu na a omani chuan crime extortion hial po ani theyang hetiang khria hian Supreme Court hian Prakash Singh and others versus Union of India and others a police lakaw lungoi lo te complain na siam turin thupek asiama chuang chuan kan state po police complaints authority hi
akaida thiet anga din chu anni to wareng te ge chaka emo complain na tur phone number le tool dangte tarlan wa ni se mi puite ban phak le zol ni turin hetiang complaint authority te hi chop nai mai hian kori atu chok nge yang soilai chawa thuzoma anu loka churom talove ti mai hi thilom thei takani samphai lama tanga dan lowa bungra lo lu te hi injui du awanga ti rem chu ahar viau mai thei Customs Act sangkasakua somruk pani hi ken ko that atul aniber sumi turchuan tun ma executive notification luizet mai soi fia chop ngai kha notification fail fai tak siam tura ma lain kan police officer te hi hetiang thu buaya chuan custom officer angin custom act sangkasakua sangkasakua somruk pani nuaya search seizure le arrest te thunei na fail fai tak pek dan dap afin thak zokang advisor to CM thil trul tak ani lo zia chu mitin kan chiang vek ma se aom ta thowa the government of Mizoram transactional business rules sang ni som pali te CM train antang kai na turte dananga kantar lang ani lo chuan sum thuninu satya ani baka kan soitak rule of law ni lovin rule by man lam kan hoi ti na ani thayang phua chople in khar khip dewa in rel bol na hi tunlaya chun khovelin a hlui lon thil nin fel fai le lang tlang kan zok tur aniang chuti line and personal brand sami thok tur ko terminus a lak vekhi afu lo mai thei clerical staff pakhatal hi sarkar na tonriat nei sarkar na thoklai mi emo pot sela file kalphung le khak lu chhuak tur po amumal dewang tin kumnga chunga klak pakhat lo tur mi puisum kan hum ringot po thil lutak aniang MLA LAD fan kumsang kha ni le som pakwa thenga siam thatna anga in kai hruaina ang chuan DC le planning department lamte thunei na ania sumpai pek chua poi DC pisal te savings bank account na thun photin na thok tu implementing agency te po installment in an tho that dan mila pek chun zom chau tur aniang hemi fan atanga le chua reng hi sarkar bungrua ania damlo phurna lir thei an lo le ani point DC office minga registration ti turni om takani hun masalama olsam tak takin MLA ten an mimal poisa man taka an chelekha thik thu kan ti chiat lo chuan mi puisum pai tam takhi om jene lovin along ral zelang thlai thar leina ACDP sum anti top ngam kha alut om na me mai chuti rualin thlai thar leina tur sum vai bel setel te me finance minister in ama thuin ada pop ni khan kan lo hria a sarkar kalphunga chuan achang tu department ten proposal rin tlak tak ansiam anga planning le finance lam mi thiam ten an lo zir le anga nan marketing boipui tu tur thunei tu te chute accountability le transparency a omangem ti te cost effectiveness a omangem ti le adang te an lo thifim le nga chumi nuwa chau chuan omjene takin pompuina pein sumchu ro mantur ni om takani hetiang zata leitur leitul thai thar hi om thut don loti achianga alei dan tur kalphung guideline te siam sak masakani lo chuan
siam masak an ni lo mel boka hei hi chu sarkar kalphung tur ni om lo tak ani baka a system a hian der dep lai loopholes atam theidon le a poisa ching pen le tu lova mi puisum khoral pal theina laka inven na tur guidelines emo proposal emo rin tlak awm mel lo ani CBI ne na general concern pek po hi thil thar alo ni reng lo ti kan chiang angin ration card var mang te surrender turangen po manan lo ti dai to ani Bible thu ril tu tlang aw na ang devin ni hnuaya hian eng mai hi alo thar tak tak theilo ani hi poi bernita chu sarkar su khek zong tur development policy mason na kalpui dan tur enti nan kongpui en kol le sial bel traffic jam ti zia om le adang te mai baka poverty alleviation program retheina umbo te chu hriata hun to viau line hriatur om silo India hian center chak de amamo angin federalism with unitary bias hi kan kalphung ania adon theng tu roman na hi omlo te roman na la omlo te hi mi puite kan khong ai thakri na chu ni e kan ram le nam na sata community boy tu le thi na tam tak khen chan drugs abuse zule dam loi man sual chung changa drugs policy mumal tak baka mizo thalai abikin mipa kumsom nga hnuailam thi thut na tam lu tukte zirchian na le intervention policy mumal tak ne atul hle mai tin prison intervention lama po after care rehabilitation program mumal tak ne a sarkarin hetilama na thok tu ane lo emo anga tok lo emo point hemilam field da thiam na big nei expert le pol te kaltlanga malak na tur policy road map nei theise adu om khopang